Cek ma dalan on. Au di do nang lapo siborong-borong ni dok kita tu. Layam ma jung suku dari kuai boto. Mana hidup ni? Bah. Lek, numpang nanya dong, Lek. Lek, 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 marhur si suka do. Alak ida do. Unggo, Lek. Oh, maaf ya, maaf ya. Tonon, Lek, kebetulan dua anak yang sampai kasih mengalui lapo siborong-borong. Jadi lapo siborong-borong, Lek. Lapo siborong-borong. Maksudnya na terkenal i na olo, na lapo. Ah, viral di TikTok olo. Di sebelah, Lek, baru nih. Baru ya, itu dulu, Lek, masakan. Bah. Coba lae ma. Lae nga hea sani. Bah, na rupi ma anu sani nak ne. Betul. Lae nga rupi son. Rupi son. Anu bereng do. Pernah macam itu. Oh, oke. Jadi, baru benar nilai ya, sarpa. Oh, beda, beda, beda. Aman lae? Aman, aman, lae ma. Nah, coba itu. Terus lah, kayak bilang tadi, ma. Oke, so, oke, nah. Oke, teman, siapa? Oke, oke. Halo. Tapi kan masakan kan? Ah, luar biasa. Bah, amat kok lapo siborong-borong dia. Oh, ama lapo siborong-borong nyambe. Oh. Lapo siborong-borong live musik buka tiap hari. Iya. Pantas sih, nelu jana lagi dulu lapo siborong-borong. Tapi sudah, be. Eda mah, eda, eda. Eda, eda. Oh, udah lapo siborong-borong ate. Lalu buka di depan ate. Bah, oke. Jadi sering do ro artis i son? Bah, sering. Adong do non so time di tanggal 5. Tanggal 5? Oh, artis. Artis ibu kota barang on. Kebetulan ro pe ate. Bah, oke. Son. Oh, jolo mangan, macam mana lagi? Oke, oke. Langsung aja lo lah, Mas. Dan ya, kasih tokin ya. Harus gue, ini. Ini udah makan yang di lapo siborong-borong. Oh, gitu. Ya, nah, di ini kan. Karena emang luar biasa lapo siborong. Mana ya terus? Oh, ini, dia tungguin aja sedih. Dia, ale marlaur. Jadi sendirian, sendirian gimana? Marlaur mangan. Jadi, ayo malah nanya, jadi kira ada yang ngomong. Tapi betul aja dong. Malah dong, dia juga sebenarnya dia. Ada guru nggak berdiri. Boy, nah, masuk. Ada yang mangan. Apa terakhir harus nggak lalu supaya mana, no? Untuk Labo Fati. Oh, Labo Fati. Oh, tanggal 5, no, itu lah. Aku mau suruh lah. Oh, gale. Ale, saya masih balik. Katanya lagi, duduk nggak balik. Nggak jalan. Kamu coba Labo tuh panggang itu. Panggang. Yang panggang malah nggak sampai panggang, panggang itu. Kemarin.